Bon Appetit! Estonian Food Fair. Härra Mölder, mis te arvate? Miks on Eesti toidumessi korraldamine vajalik ja toetamine oluline? Sellepärast, et Eesti toidul on hästi pikk ja tore traditsioon ja tegelikult on tähtis, et ka uued põlvkonnad õpiksid tegema Eesti toitu ja teadma neid traditsioone ja maailm muutub ja meie koos nendega, et tegelikult ka just nimelt seda välismaist toitu tuua siia Eestisse ja vaadata, kuidas ta siis meie toorainete ja toitudega kokku sobib, nii et ma arvan, et selline mess on nii ühtepidi õpetlik kui ka teistpidi saab kõhu täis. Milline Eesti toiduaine on selline, mille järgi te hakkate välismaal olles igatsust tundma? Ma arvan, et minu üheks lemmikus on kahtlemata kama, nii et iseenesest seda kama siin sellisel suvisel perioodil saab ikka tarbitud oma jagu, nii et ma arvan, kama võiks olla selline märksõna.